tervist , on Illar Kohvina vaalt ja täna on kolmapäev , 15. detsember , aasta on 2021 ja ma üritan helistada Elmari raadiosse ja uurida , mispärast Illar Kohvi tervitusi nemad eetrisse ei loe juba aastaid . huvitav , huvitav , tükk aega juba telefon kutsub , aga Elmari raadios keegi vastu ei võta telefoni . ja see on praktiliselt ka ainukene Elmari raadio telefoninumber , mis üldse antud on seal veebilehe peal , nii et , et kui nüüd niimoodi iga päev on , et ainult telefon kutsub ja keegi vastu ei võta , no siis ma ei tea , mis seal Elmari raadios üldse toimub , ühesõnaga , et . ja nagu te kõik kuulete ja näete , et Elmari raadios juba tükk aega kutsub telefon ja keegi vastama ei tule . Piip , piip , piip tegi . nii et ma ka ja kui ma teise telefoni peal proovisin , siis oli mingi 2:17 näitas kõneaega , nii et ma arvan , et isegi see , kui see aeg , kui see telefonile kutsuv toon peale , et siis läheb nagu helistaja arve pealt , ühesõnaga , et niimoodi Elmar Raadio teenib omale raha , ühesõnaga , et lased telefonil kutsuda , keegi vastab , ei tule , aga siis raha jookseb neil , et saavad selle arvelt raha , et nii arvan küll mina  nii et nagu te aru saite , et Elmari raadioga ei ole üldse võimalik ühendust saada , number on antud , aga numbri peale ei tulda vastama , nii et ma ei tea , mis asi see Elmari raadio üldse on , nii et . et jah , sellised lood , nii et olen mina , Illar Kohvi .